Amasapen in kei hi le Lalgoulen Lupho Pangmolo kahi. Nangho taona jal jeh, namite taona jal jeh le khosung vengsung kanu le kapa ho taona jal jeh a, hitia hi damlou na kimuto thei u ahi. Kaloipan asei bangin, hitia kaloipan boina, kaloi, mi khat an khetna kona jong kei jong koi pen chu hi hian tu ham jong kahe tapon na. Hitia chu kei jong chun kakom a pa lou, kamo matna kakhet jeng le. Amo lhu jeng, jara hung kithou to in, kei jong chu kajam man, kajam man nai lou. Kasongkhol an man in tin, kasongkhol chu vangphat tia jacket ho ahin na, plastic jacket ho an bo kit in tin. Kei chu kaloipa chu hoilang a jam tam vang kahe talou. Sah lang panga hi ama hi jam tan. Kei hi noi lang panga kajam. Mi in khong khat a hi kakichop lut in tin. Jamna ding pen la kahe talou. Kaga vet suh le lamlen a ho, hiti lamlen kisem a hiti, kol a lei ho ko na. Sang tho hi ti dan, hichan ho jong bel. Thi le hin katin tin, kakimo chop kha in, kakeng vang, kakisuh kha in na. Chua chu kajam pei pei in tin, karong lei a ho, kara in talou, jam ho chun. Karong lei a ho, mun khat na ho, kaga kimo chop kha in tin le, bun, hichan lah ho hi, kakichop lut kha kit in. Kakeng ko jouse, kathaka jouse, kapai lha in na, ka boxer puma chun, kakeng in kamo thei le. Kei vadung langa, vadung lang kaga lhon ta, kei vadung langa vang chun eihung hol tapou le. Kaloipa chu kalungdingpi lheh jeng in na, vadunga jong chu kaloipa in jot kha dang katin, vadunga chun minute 30 ho tabang in na, kangah ngah jeng in. Hiche kara hung hol ho chu aval cheh cheh phat le chun, guh thim thim in ka op tho a na, katoi le le tin lei noiya ka, hichu kakithol doh a vang a. Hiti Pune Khusamai DePaul School na, Catholic School khat um be ta. Lang khu juk dinga kache ta. Kache che na hi, gari ahung suh, ahung tou. Chua chu gari ahung suh kamu jong le, bang pang na la ho kava ka op le le ji. Kache che jing cha, hiti police ho nung ji te, hiti public carrier ho na kinga ji na. La ho kaga lhun in police ho vang anung in. Laiya chu police ho koma chu ga report ding kati le la. Amaho chu atamjo Naga hi ding katahsan kit in na. Hiti chun kei jong chu kalungthim hi isei da Pathen in lungkichipna khat chu eipeh ding dan in na. Hitia chu amaho kom chu bel talou a, public carrier pang panga chu, guh thim thim a kakisel, kakisel a vang a, sister te in chan chu kaga lhung in. Pathen lungset jal sister te jong chun ngailut tah in eibol uvin na. Hichea kalhun lhun a chun, move ho eipe eikap um uvin. Hichun sister nu koma chun ka in lang ho call in. Kei chu Catholic toh, kei jong Catholic kahin na. Father pa number chu anei tei ding ti chu kalunga um hin. Chuna chu ama sister te chu kaga bel chu. Ka call sah in, in lang ho kan vetsah in na. In lang ho alungmong, lungmon na thei ding na. Hiti, isei kit kati. Chu jou a, bu kaneh jou jou a hin. Laiya um sot ding chu, ani Naga kho mama ahi jeh a chun. Sister nu koma chun, sepai ho, army ho nei kou kit in, army ho kom doh tel tange kati. Kei chu sister nu chun, dan khat vang chu eihisah in na. Ajingkal in, sepai ho nei hung puidoh in, army camp a kaga um in. Army camp a chu ngailut tah in eibol uvin na. Chule army camp sunga um, eimi ho na, amin vang kahe pon. Amaho chunga jong chun thu kahin sei, achang cheh uva, amin cheh uva he hih jong leu na. Amaho jong ngailut tah in eibol uvin chu, thu kei abel bel in kahin sei. Chule, keiho, kei kahung doh dan hi, tu jingkah a, kei Don Bosco Maram a kola na, ti chapang ho chu mi tamtah, mi pasal chu mi 54 ha khat um in, numei chu 30 ha, som het talou chapang chu. Hiti chu kahung doh uvin. Tua Kangpokpi a kon, hei kingahsah uvin na. Hitia chu kahung thum in, chan chu tan chu kipa. Ngailut jeng, nam mite. Ka u ka nao hin, nam mite jouse chunga. Jan hi tolou kha vin hi, keini ka thilto hon. Ka thilto hon chomcha khat in sei in kei ka te ta, ai, tu ten, hal in tin ka hung hung hin tin. Kei min hi Mangzalen Haokip, permanent address hi Phalkong a ka um in tin. Kapa min hi, le jang, kapa hin ka lo, ka min ko, ka min ta hi. So, ka loipa hi le, kei min hi, Lalgoulen Lutbo Pangnolhok hi. So, inya, ka thilto hun chungchang themkhat ka sei dinga chu, apatna hi, jingkah mata hi, pung 7 ho hi, winger hi ka tel jao hun lai a hi, lai na hi. Keini hi gari auto dinga ka che u hin tin. Hicha, ka che u na chu thu le la imacha chu boi lou nai kita hi, lungmong sela ka che u hin tin. Ka hung kile hun langa hi, ale, sun a hi, ka lhun hun ta, amun ka lhun na hi, thu le la, ka kati hin, ahin seipeh un. Ahile, apet pet in ban kibol tai ti. Ka langa, ama langa chu umna ding mun hung ka kisoh soh hon ta chu. Hicha chu, ban a kihong kitai, ho lang kihong kitai, hung kiti phat na chu. Line kan kilah to, amaho sese se hung chu kan chi kit louva. Line kan kilah to na, la, TMC a ko min hin, Ringgal chu ho, ama koma chu line kahin kilah. Ama chu, chuni tah chu hung hel lou hi. Ama chun, ka loi te ho, mi li vang hung in, amaho chu, nung kilhonpi thei uva le, thei in mai thei nante hi. Hijeh chu, keini jong chun, gi le le sanga, gi le le, nikho suhmang le le sanga, ka ti na. Hiche chan chu kahin bat hon. Leo lang thu boi lou na, ka ti na chu ima lou, tana chu ka hung hon. Keinin, Medzipham a kahung kipat na hi, amaho chun, juk jang kho ta. Chu, kilel pha nante ka, ani kihin a kata hi, kinemna lentah hi kahin da, hung kilhonpi dinga chu. Ilung chun, ahung kihung a chu, lungnom talou. Ahung ka ho chun, kilhon le lungnom jep nante ta hi, kahung hon hin tin. Hiche chu, juk ja, ahin kal ta amaho chun. Keini hin, Kohima kahin kal na hi, amaho chu kal, kol kit na hin, ina ngah uvin la kithei lou, amaho chun ban ajan diu hijeh chu. Ina ngah uvin kithei lou, hoilai na phou tam hi, o, ta bou ji kadoh thei ji hoi. Hiche kadoh phat na, kadoh a hi, keinin, Kohima traffic kan kal na hi. Amaho hin, Maram hi, Maram kapha tauve tiu. Keini hin, adoh umna mo chu kadoh hon ji jin. Kahung hon le hin, go nei lap pa kin hon ta. Ba kathoh jou lou phat na hi, go hi kan kilha kin hon le hin, chika chu amaho chun, Khulangpe, amaho chun bandal hi jo chu. Amaho chun Khulangpe ang gei jo tau. Cha hi keini hi, kahung hon le hin, Maram kan pha na hi, Maram ho kan pha na hi, ka bei ka kol kit. Hoilai na lhung tam ta hi kadoh le hin. Hengbung kalhung tauve ati, ale thu le la boi um am lampi a chu kata kadoh le hin. Amaho chun, aum vang tute ho chia vang chu aum pon, line kilah a nei ti. Line ding chu la la ding pe, pet pet na chu la um thei lou, amaho chunga chu kinem ya. Ale, nangho nache uva, naboi lou na leu, pi le, khojin phat masang chun, Senapati chun kikhal lou phat an ta hi kahung lhai hon. Kahung lhai hon le hin, so, Karong a ko he hi mat pan lou chu. Karong a lamkoi a ko, mi li hi, civil a hi, amaho chun mi li hin, ahin kham u lampi a chu. Karong a kihei koi na ta koi a. Cha chu, kile hei ding la mala ta, kile hei man ta lou kinai val ta. Akom ka tha chu la mo thei ding ding chu la gari a hi ja chu, imacha ka kiso chu deh deh lou ding kati. Ka kham a hi kilah na thei chana hi kilah mun. Lungthim a chu, lungthim chu nom pan lou e tai ja pan a i kham pan a chu. Lama chu kilah na thei chana chu kilah mun a keini chun. Eihin kham pa chu, gari lekha ho athum u, gari kaka sa bona kapi hon. Ale kapi hon le hin, original mo mo ati u, original chu PDF a, WhatsApp a PDF a koi ja chu, na vetsah nge kati u, jong chu nom ta lou. Amaho thu ngan ngan chu, amaho, ei thu chu imacha chi ta lou. Icha kona chu, helmet kilah doh hon in ti hon, helmet kilah doh hon le, gari ho chu, akoma Nepali hotel a ko, asot lut tho, amahon atol lut tho a. Kei jong chu hiche lai hotel mun a chu eipui lut tho. Ahile, apatna hi, driving license hon, Aadhaar card hon vetsah nge ti tau. Chulai hi kilep na thei, chulai hi kilep na mau gate a chu kan kilah kha ne tai ka kilep hon. Ka kilep hon le hin, mau police pa ka call he, gate ka phone hon, on la ka call a, contact ho, lim ho, ipi ho ban hon le. Kilep to ji chom ta lou. Kuki ni hon hamin ti hon ta direct ma he. Kilep ji lou phat na chu, henge kati hon, kati hon in, ale, thu le la boi ni hon lou hamin ti, mi noise ni hon ham ta he, in hon pan ta. Cha chu, kho jong lha pan be lou ngai u hin. Cha chu, thu le la chu kan kilah to hon nai, aboi lam jong chu, keiho la kihong tai ti a kahung hui hi tai. Apatna chu kineosa thei chan, kihuhdoh thei ding chu hi pon, kitao, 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 tao ding hon hin tin. Cha hi, lai hotel a kona chu sum thu ahin sei pan u. Sum hi apatna hi 5000 an tiu. 5000 neipi uva le kasol le nei ve tiu. Cha hi, ka gari tol man hun chu kei nang chu 5000 mama hi ja chu. Ka gari tol man hun chu nei kilah tauvin nei lhadoh teitei uvin tia katao kit hun. Ka gari tol man kati cha kasei hun chu chance la na hin nei kit uva 10,000 a hin ti kit hun. Hichan geiya chu ahin kalsah kit phat uva chu, neilou genthei mama kei, chaga mama kei, tia kit tong tao kit, katao kit le hin, ala 30,000 an ti kit uvin. Hiche hi 30,000 ati masang uva hi, lai hotel a kona chu eipui tou uva, community hall hi ja ipi ham ha khat, building khat na veranda hi eitousah ham. Veranda chu sum eithumsah ji jin, sum eithumsah sah jeng u. Sum thumna kah chu kei hin, ka inkote kan call, ka inkote ka call masanga hi, ka upa, ka u le leng kahin call le. Ama chun, amaho Milong la CSO le lamkai ho khat number, ka number apeh a. Ama chun Assam Rifle ho number khat eipeh. Assam Rifle pa nin call a hi, in ho a hi, mi ijat nei hon ham ta, mi ijat nei hon ta, in doh ji. Ale donbut ding chu English a kidonbut le chang hong chun, akihet chat kit diu jeh chu. Eimi pao a hi ka pao a, ka inkote toh kihou dan a hi ka um a, message a hi ka text a, mi ni ka hin le, ka umna hon kan share le ka ta ka live location ka share han hin tin. Cha chu ka live location ka share ta cha chu message chu ke delete for me a ho keini a dinga bou mang dinga ka koi hin tin. Amaho chun mu talou chu. Chuna chu, mi li la chu upa ni, Gothang ni hin tin, upa ti ni chu kin thei ti ni chun, ama ti chun, koni an ma ho ji han, in mu lou ana cha, location ka on in mu ana cha, na cha, in bo pan ta, in be pan han ta. In be hon a cha hi, eikai, laiya chu Kuki ho bou isa lou uva, ijep ko di di ta. Cha chu, eihung pui dia la vin te ta hi, amaho chu kineppi na hi, lai chu ka chate op jing. Ka op le hin, ka koma hung lhai gin kit phat uva hi, ka hai gin chu, ato uva phat, kilhaina, kilalna, kihai gin chu to uva phat na chu. Ja vin te ka tia hi, tui la, ka bun kit na, ka kiti lut kit, ka kisojat po po le hin ka tia kei chun. Sojat na ding teitei a, ka hung kisa na. Cha chu, inkote, in langa ho, in koi koi hin, taona in manpi jal uva, ta kona chu. Kei jong taona ka hin man kit na, ka hung kithah phat kit, la hi, kei um le, kei um khovah lou ding ahi, dama kithi jo, dap jo kithi ding ahi, ta hi ka hung kigel kit na. Ka hung kipat tou kona hi taona ka hin man kit na, ka hung kit. Ka hung le hin, eipui touna uva lampi a chu, langa hi kikum suh le highway hi tante ta hi, ka hung kaldoh, ka hung kum got le hin, akhosung u nei kit, khosung veng sunga ka valut kha. Cha chu, amaho chu, kilungto ta chun hol u tante, nupi ti, nungah ti, ana kikhom uva, kei chu, in hol u ta. Kei in mu mu uva hi, direct nga chu la peng lou. In jui uvin tin abu uva hi in jui u. Chuphat na hi, kei hi, khomi ho dan a chu ol tah a hi, kichat lou chan vang, kichat lou chan a chu chat lou talou a chu. Lungning thim a hi ka hung kisa a, ol tah a jam lang jam la ka hung suh. Lampi lang highway lang hi ka hung doh le. Highway lang ka hung doh le, Milong ho koima hi ana um talou vang phat pen. Milong ho ana um talou, ahivang a chu, alamsa a Nepali ho, hotel bol te chun eina mu kit u, inkote, amaho achate toh ana kichen chu Nepali nu chu. Chuho chun, eina mu kit uva, kei hi, ka gilkel, ka tha lhah chan phat na chu, highway a chu, eiho lang hin kijon le, iti le ti jong le, kibom diu, eitin diu, eitai ti chu ka kihet na. Langa jo ka le jao. La, Karong Leikhal kha, power station a khu. Caring center kiti khat a khu. Hiche lai caring center khu ka ga hol in, hiche building chu ka ga hol le, kimu kit talou. Hila ka lut chu, Kolte chun eina mudoh kit u, report ana pe kit u khat ho koma chu. Hila ka lut phat na chu, in khat na hi ka ga lut got le, nupi khat le achanu hi um. Amani chu dalbulua, iham, amani chu dalbulua tao kit kati le. Hung peng kha kit le, um na chu het le, hung kibom che kit le kati kit na. A latrine kot chu themkhat kihong in tin, latrine kot mama chu ka lut kit na. Latrine sunga chu kot themkhat ka kihon a. Bucket a tui um in tin, chu bucket a chu ol tah a kot chu ka kitin a. Kot chu ka kitoh a, tin puma hi ka lulhuh jeng. Tin puma ka lulhuh. Ka mit ka sin vang a chu, ka lulhuh, ka lulhuh ka ti vang a, ka mit ka sin popo le. Hung kikhoh, ahung lhai gin u ka ja ji. Amaho chun, ei khang va chu mi li bou hi vang va chu. Ka jan cheh hon phat na chu amaho chu mi jong chu hung tam cheh cheh u ta, ei kikhom. Hung kikhom cheh cheh u ta, ka in kom vel a chu, ka in, eiho, a in jong chu kinai a kinai thei a, a insung cheh a chu pasal ni ni a chu kidalha to, ei chan jeng u. Ka lutna jong chu kara hi a kham va, kara chu ei chan jeng u. Chuphat na chu, cha toilet ka lut na chu, ka kisel a chu, meithal khat ve hian kap ven tin, kei chun ka loipa hi, hi te tam ta hi. Ama dinga chu taona ka man kit, kei boina, kei kisel, kei chu ka kisel lou thei tan. Ka loipa dinga hi ka tia taona ka man pi kit ka loipa hi. Ahile, bang khat pen, ka loipa hung chan jam lou. Nan kei chun, hung thu hung chu, in ka hung kana bou. Chu ka hung kisel na chu, ka kisel jan a chu amahon eihol, eihung hol phat ve chun. Uicha ho chu khat in ahap vale, akhulhang pumpi uva chu ahap ding kiti tho jing jiu amaho chu. Ahivang a chu kei chu, jingkah, jan kho a kal a chu din puma hita chu ka lutlut a, ka lutlut vang a chu ka hung khah doh doh le mi thei jing ka ja phat phat. Taona ka man kit ja Pathen. Ka kom ma hin, nangman na Lhagao Theng in nei umpi in lang. Ka mi ho kon in nei hin huhdoh in lang amaho hi, ka umna mun a hin, ka umna mun hin hung lutsah ta teitei in tai ka tao jiji, ka khah sih le chun taona chu ka man man jing. Ahile vangphat pen Pathen in ka taona eisanpeh in ahin. Ipi jeh ham tile, ka nung chu khat na toilet na chu hung hung jeng u. Mi chu etha chu hung hung jeng u, kilhah lhah jeng u, eingah ho chu. Chule ka in nunga veranda jong chu pung 12 lang jang khang kin lang gei a hi. Kei ho ho va kei thu chu kei sei sei lai u, ei chan chan lai u hi. Cha hi, jingkah langa hi, ipi kan gel kit tam tile. I tha na jou talou, i bu neh lou toh, i mut lou toh, i lungvai ta, i che keng cha lou sang le lungvai ta, khu kimu chen thei talou. Hicha chu, ka lunggel a chu, kei chun. Ka loipa jong chu sa dih dih talou, kei jong hi ngaidam kithum kit tante, kimatsah kit tante, ngaidam kithum kit tante, ngaidam u lam ho thu a chu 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 tante tai ka hung kigel kit in. Cha chu second thought kan nei in, ka hung kigel kit na chun, ka lunggel a chun, hung kijam mei mei hilou man, ei hing hoi talou diu va, mi khat jen jen hin kivo lhu a hung kijam chu, koi nung ei su cha cha ka pon te tai ka hung kigel kit na, ale, athah bia hi ka hung kipat kon a, taona hi ka hin man kit. Taona hi ka hin man kit in Pathen koma tha ka hin kithum in. Pung 3, jingkah lang pung 3, pung 3 ho vel a chu ka hung doh, toilet na kona chu ka hung doh in hin. Pathen in ka taona eisanpeh jing in, ka hung doh a chun, uicha khat, kei joh hin ka mu lou, uicha joh chun eimu, ahivang a chu uicha chun eihap pon, uicha chun eingih tho in. Cha chun eihap po po le, hung kikhom kit uva, eimat kit deu ahitai. Cha uicha chun, eihap tapon ka hung doh in ahile, Pathen in ka taona san dan chun, highway a ka hung doh le, kei taona seh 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 talou ve. In langa hung chu athi a hi kana kithan hita. Cha hi, ka inkote hin, ka insa, ka insangte hin. Jouse taona jal a chu, ka hung doh le hin highway a hi. Public carrier khat hi hung in. Public carrier tolpa koma chu, alampi a chu ka din jong jeng ahitai, ka tao tho jeng tai, nei kampi tete in tai, kolpa koma chu. Kol ho hin amani chu. Ka tao tho jeng le hin, ti kolpa chun. Nang in ko hung jal a, kei nin koi ti ka risk ngam hon dam, eiti ti kit in. Apa kei chu, gari kang a chu ka kikhai a, gari kang a chu ka din a, akot a chu ka kikhai hi. Cha chu amani chun, kei nin ko ka risk ngam hon poi ati na chu gari chu atol got tai driver pa chun. Atol a hi akang hi kipei man ta, idalha got na. Cha ka atao toh, ka tha atao kit na, akot a chu kikhai den, atol hon vang a chu. Ahile, kolpa chun. Min na hin dal ham eitin. Koima na hin dal poi, eimu nalai ve ta hi kihin so so na dinga chu ama koma chu ka hin sei a. Ama chun. Kolpa chun, hilai kona nung jam ham eitin. Highway a kona gamlha pet a kona kong jam hi kati. Cha chu, asunga jong eitousah ngam pon ama chun, kicha lou chan a chun. Dashboard chunga kon, tou jong tou hih in, imu tho in, kisel in nei eitin. Dashboard chunga chu, kati a, amani sei banga chu ka kal doh a. Dashboard chunga chu ka kijam tho. Apon chu ka kikhu khum kit nalai ka kijam a hung chu. Public carrier pon ho chu. Cha chu Senapati chan chu amani hung chu eiho lang pan ana hi kit phat na chun. Senapati chan chu, Senapati chan bou chu ka hung ka lhun hon ding ahi ati hon in amani chun. Ipi hile Senapati chan chu nei pha teitei hon in ta ka hung tao a. Dashboard a chu Senapati chan chu ka hung tou. Senapati a jong chu mitlha mol a eikum sah ngam hon lou amani hung chu kichat hon jeh chun. Trends Shopping Mall mai chan koi hin pon in. Amani jong chun cha kona chun kum tan ne, mihon eimu khom uva le, na kum phet mo jong leu, keini ka huidoh hon lou ding ahi tiu. Cha chu, ipi hile, lungset tah in ka inkote khat, nei kihoupi sah uvin tin. Ko ka inkote phone ka hin bol kit in. Cha chu ka inkote koma chu, Kanu kahin call le, kanu in ahin lai. Kanu, police station kajot ta hi, ale Assam Rifle lang kajot ta ham, police station lang kajot ngam tapoi kati ta. Ajeh chu amaho police station lang chu kinai val, public lampi u toh, highway toh kinai val. Police station lang chu kijot ngam talou. Chua hi kanu toh, kanu hin, ka upa toh hin, ka u Lilin toh hin ahung kihouvin. Amanin OC pa, Senapati OC pa chu eimi ahi nai, lai chun jamlut in ahin tiuvin. Ka inkote chulhah a chun kajui in kei jong trench a kona chu kahung kum le, kahung kum a chu kiding jou mong mong talou, dinna ding tha um talou. Jan khat la kimu talou, jing, nilhah bu la kine lou. Jan khovah kia din puma kilhut khovah tha jong um talou. Chua chu chao peh na pu jong kimu chen thei lou, ko jing nalai. Kahung lhai le, walking, amaho mi walking a chi banga hi kahung lhai. Kahung lhai le hin, bazar dunga kho amaho athou jong anam sao sao tauvin. Amaho mi chu, kum nai a nai lou ding lampi kei langa hung van le, kakikhel dia, kakikhel dia. Chua chu train a kona chu, lhai, mala kahung lhai lhung. Kahung lhai lhung le hin police station a hi, agenna pa chu milong mama khat ahi kit in, ama chu kahou ngam kit tahen. Polanga chu CRPF ho mi thum aumin, CRPF ho khat koma chun, "Sir, hiti kati kahin," kati, Hindi pao chun kakihoupi in. Ama chun, "Ka phone hi sim jong lou kachoi hin, koima kicall thei ponte, lut phot phot in ima ti ponte," ati phat na chun, ama chu lhah chu kala kit in. Police station a chu kalut le, agenna pa jong chun eikohsah behseh pon, eidal bol thim in. Permission jao lou a, OC pa koma lut ding, ipi thu jong le, OC pa het lou a, police station a kilutsah ponte eitin. Chua chu ka inkote toh OC pa hi kihou ahitai, kati pen ahile, chua chun eikai, eipui lutna ana hin. Chua chun tui eidonsah in. Hiche nilhah a duty atai jeh uva chu police ho jong chun koima thou va um pouvin. Pung 7 pung 8 ho gei chu lai chun eitousah kit uvin gate koma chun. Pung 4 a kalhun in police station chu pung 8 chan chu lai chu eitousah u. Mipi ho chun eimu khan thei ta chu tah jong dah lou ngam talou. Tol chu kapat chah kit. Chua chu amahon, police station hon, police ho chun folio in ahin bol uvin. Folio in ahin bol jou jou uva chu report ahin jih peh uvin kei chun. Kamin eidong uvin, kaumna toh eidong uvin, kapa min toh eidong uvin. Chule kaloipa jong chu kahung doh doh a chun meithal aging e, eikivetpi uvin tia kasei. Amaho chun, chutia chu kasei jongle, amaho chun ipi ipi le nang thu chu suchen masa ute eiti uvin. Kei, kathil dalhah hon ho sese toh chun, eiseisah uvin. Kathil dalhah hon chu ipi ipi eilahpeh u ham tile, eiseisah uvin. Bike khat ahin, ka phone teni hon ani nia ahin, kei Aadhaar card ahin, driving license ahin, PAN card ahin. Kathil jouse hon chu kadalhah na, kaluphu kakiputna kahung jam ahitai kati kei chun. Chua chun, amaho jong chun, ipi le, OC pa toh nakihou, na inkote kijahto hijongle, akijahto hita jongle, report khat chu na inkote koma pethah kit uvin te, pethah kit uvin nge tia hi, lim eihin lah u. Lim eihin lah chai chai uva hi, ka inkote toh eikijahto sah uva, ka inkote koma sei u. Sei jou uva chu, kaga lhun a chu, police station a chu eimi police khat ana um in ama lou, ama umna jal a chu kalung jong chu len chom dong dong, kalung jong chu nop chom mong mong hi ama sese kamu a jong chu. Ijat chan khompi khat, gam a kimutopi chu. Ahile, police station a chu lockup mai a chun eiumsah uvin. Lockup room a chun eiumsah uvin. Chulai chun eimutsah uvin, tiles chunga chun eimutsah uvin. Ponsil li khat eipeh uvin. Adap toh. Ponsil chu kakipha tho a, kaimut lhum kei. Chuna hi duty kache diu ahin, Kangpokpi duty kache diu ahin. Chua chun hung jao thei ahi eitipi uvin. Chua chu kilung nom dom ta. Ahile chu, asei u chu kipah kei chu, kaimut kah a hi, duty ana che ho, ipi ho chu, eimi police ho kisan gei a chu, eiho langa ana koudoh u dan ta, kihe talou. Chua hi, chua amaho, amapa, hiche police pa kahin hol mo pat a chu kalung thi kit talou, kaimut bang a chu kakigin gin kit ta. Amaho hin, chua kona chu phone jong eipe talou, ka inkote toh nakihousah uvo kati jongle eipe talou, areng len hong chun. Ipi hile, nang safety hi ding ahi e, na umna chun um thim pen eitiu kot chu. Kei chu, kot eikel khum u hin tin lai, lockup langa hi room khat na hi kei chu thum bale eikoi u. Chua chu safety ding amaho sei sei chu kangai kit na. Kaum um le hin, Amaho police aneo lam te, aneo lam khat ham. Ama chu eina gel khoh kei. Ka inkote toh kijah a, ka kihou nom e tia ka tao le hin. Ama chun, ipi la permission khat pe in lang e atin. Permission ala le apeh kit talou, phone jong apeh kit talou. Ala nisa lhung gu kit ta. Khovah masanga hung kium a, hung kilhung ta a, tuia tia ka tao, ka pa koma chu police, areng neo pa koma ka sei le. Ama chun, bu tha a, ipi la bu hoi nen ne eiti, jingkah bu, jingkah jong chu bu eipeh u nai amaho chun. Ahivanga chu ei chu, tang ko a kei a. Ko a kisel ja chu bu jong chu le kini anom talou. Bu ni anom ding lungthim jong um thei talou, ilunggim toh, kichat toh. Ila langa chu, bu themkhat beh na pot pot in ne, na gi kit mai thei hi, ahung kiti kit ta. Cha hi, ipi hile bu chu, kani pot pot na pha hi ta kam kila bu chu kan ne a. Ta chu, ka inkote toh, ama chun bu hung pe na chu, guhthim a kol a kihou sah a, ka inkote toh chun. Ka inkote koma chu, hiti kati tai sei sa, ka sei le. Che chu, lockup a ipui, lockup a na gi nom am, ale tai, nang room a chu na gi nom am eiti ve. Lockup chu, themkhat, safe chu um, safe toh um inte kati a, lockup a jong chu ka gi tai kati le. Lockup a chu mi kimu koi koi thei lou hin, nangma consent mong mong hilou a le eiti kit in. Ho poi kei, keima consent ei nai kati, lockup a chu. Agi kit ngai ka imut le hin. Minute 5 jong chi lou hin. Ama pa chu hung kit in, ama pa mong mong chu, bu hung thah pi pa mong mong chu hung kit in guhthim in. Na kengkoh hung kisi lou lou in eitin. Kengkoh jong kichat jong kichat thei, cha lou lang le e thei cha. E thei chu lou. Jeng hin ki da da ding hung ki hin dam tin. Hung chu, cha chu. Kengkoh chu hin kisi sa in. Hin pui doh in. La support mi na ho, sei te support mi na ho, ka pe niam tin ning hin ma hung chu. Ahin pui, ana pui lut dan hin kihe lou, kei hin kahet lou. So, ama chun hung thah thah uva, ama chun, ka bei ni thah, a chu hung thah thah uva. Chang houbung a khu, Kangpokpi police ho toh, kei ka lheh to uva. Kangpokpi police hon statement na pe nom am, eiti uva. Henge kati le. Kangpokpi a chu na kum dam, ale support mi nang na pe thei hi, na kum nom na pen pen na kum in, eiti na. Cha chu. Tiniam tiniam toh chun kong kilhon in, ama gari a chu support mi na chan kong jao. Support mi na chu statement kahin pen. In kong lhun le in. Kei chun imacha kahet lou vang a chu athi a jeng na kikoi. Phat na chu mi chu ana kikhom jing, kei chu ka lungdon toh. Ka tijat toh. Ka jachat toh. Ei jeng chu ka tho ding ve. Kati le. Ka hung sochat nau hi keini thahat cha. Chule keini bol theina imacha ahipon. Pathen jal hin mai jouse hi. In muna tao, ei taopi jing ho le. Keini tao hat. Ti hi, ima jouse hi kong hin, kong kihin so nei ve.